subscribers lan numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu jai tamnang. Tenyih teman moilan-e jaiyahlak üne shingeyahlak jingne she kahtoknyu ngaolan ütam hüke yah aipenang. All India Congress Committee, AICC General Secretary K.C. Venugopal, menyih hatnyih nyih Kohima te Bharat Jodo Nyay Yatra jeang me temetapu te leilak jingne peiyangki. Hatüo yatra Nagaland me January 15 nyih me wanglak ngohnang. Medialan phei Congress Bhavan me ngaowante Venugopal kaiye ngoikülak yatra jeang hüke itamyangki. Kenpu hüyange taishep shapu teman country me ngohlak jingne üne shekolan hei youthlan jingne rights jeang shinge tamlak jingne yahpu yatra ngohnang she Venugopal-e iyangki. Iye yelakpe ipu-a hatüo yatra-a politics benefit jingne yahpu yeji, hüyangpoi kahtalan shangpu te concern ne mengyange yahpu she iyangki. Naga kahtalan te hatüopa taitam me meitam yahlak jingne nanpheang ngaolan All India Congress Committee General Secretary kaiye ipu ngaolan jai tamnang. Dimapur Power Department lan-e surprise checking electricity bills yephapulan üne kuh-e electricity jonpulan jingne checking ngohlak she iyangki. Dimapur Division Executive Engineer Y Akito Sema kaiye electricity consumers lan te bill mamshe phalak jingne üne kuh-e electricity yejonlak jingne iyangki. Surprise checking taiwante bill yephapulan üne kuh-e electricity jone ngohpulan noksa mepu electricity-a disconnect ne menglak she iyange Dimapur Power Department lan-e ipu ngaolan jai tamnang. Indian National Congress lan Rahul Gandhi me woyange iman-e 66 to 68 days mong me Bharat Jodo Nyay Yatra, yatra she kema teman-e Christmas New Year me procession kemnang, hatüo procession te Hindi me yatra she inang. Hüke ya me kemyange iman Manipur me wangyange Mumbai te ngoi she iman hüke ya me kemlak she iman temeta ngohnang. Iman-e ipu-a hüke kemwante 15 states cover ne menglak üne 110 district cover ne menglak she iyange ngohnang. Hüyange iman keme yonglak kilometer-a 6713 kilometer kemlak she iyange ngohnang. Hüyange iman-e hatüo yatra, Bharat Jodo Nyay Yatra, Manipur mepu 14 January nyih me wange keme yonglak she iyange ngohnang. Hüyangpoi teman moilan-e jaipu-a sha tongoi-a Manipur ju hewan yemeipu jingne Manipur government-e hatüo yatra start ne menglak jingne she permission-a yephalak she iye ngohpu hatüo ngaolan moilan te jai tamnang. Teman moilan-e nyam me-o üne yashan me-o teilak nyuyong ja yajing hayam toipu ngaolan hüke ngohnang. Jaipu ngaolan hisap me Bengaluru mepu CEO sahab nyuyong ja hüyange yajing wangpeng peli netan naha imni-a hotel ja me ngohyangki she inang. Hüke ngoh shipu hüyangpoi hatüo hotel mepu ngaiye taiwante hotel me ngohpu kahtalan-e ngepu-a yasha ngaiye taipu ngohyangki. Iman-e taipu-a hüma yaphei peipu hayam me ampoi she iman-e suspect ne mengyange taiyange yashipu room te ongyange check-e laiyangki. Hüke check-e laiwante hatüo room floor me ilan taoyangki. Hüke ilan taopu jingne police lante inform yange hatüo sahab nyuyong-a phoyangki she inang. Hüke phoyange police lan-e hatüo nyuyong te check-e laiwante hatüo ya me jon ngohpu suitcase me yajing hayam mang-a taoyangki she inang. Teman moilan-e nyam me-o teilak üne yashan me-o teilak hatüo ngaolan-o jai tamnang. Tenyihpu kahtoknyu ngaolan halan me shonnang, laipu moilan te minyong phanang.